Guys, I'm going to the event. I don't know what to wear. Hey, Kosiam. I'm going to the event, guys, and in a theme packet. I don't know what to wear. You don't know. I don't know what to wear. I've never wear whatever. But Zanda no buy bright colors. I don't know what to wear. I'm going to event. Theme, tropical what. The only thing I know is that you have to be bright and whatever. Yabo? Hey. Kosi ndisafitisha ngoku ndisashwabeni andikahlambi. Ndiyafika. I think ndizaba right xa ndinje. And yi-judge kule event. And because it's hot, yabo, ndifuna unxiba necap. Icap yam ihamba nantoni? No-orange. Yabo? But ndinebag endifuna uyifaka nayo. Ayikho enye ibag enayo beside le. Yabo? Yabo iperfume yami iyamatcha. But ayikho enye ibag enayo beside le. Yabo? Ndiya kwi-event ngoku. Because ndifuna ufaka i-power bank. I'm supposed to be there at 8:30. Yabo? Andikahlambi, andika-ayini, andikathini, andisajonga. Guys, nditshonile nje. I just said ba andikahlambi, andika-ayini, I'm still fitting. Yabona ke red bands. Anilisini nifuna ucorrecta nje because I did say ba I have an iron andikahlambi ndisajonge outfit uba izawudibana na and zange ndanxiba uvupsi i-event yantoni ikota first and ndiyijudge i-event iqala ngo-10 until 8 p.m. but mna funeka ndifike ngo-8 8:30 kwi-event yabo. Yabo namhlanje for once ndizobe ndivuthele yabo. Lobe ndingumayinika. Yabo ibag yona i-green because anayo enye ibag and ndifuna ufaka i-power bank yam apha yabo and ndifuna unxiba i-cap because kushushu eBloem. At least i-cap yam ino-orange yabo. Andikho bed ni. Andikho bed. Bengicinga nale but ke ngoku izandijika because kushushu. Yabo? Wait. Bengicinga nalo boot. Yabo? Andanobu right okanye uyayibhoxa. And ubhuti lo umatcha newatch yami. Guys, abazindibhora ke abantu babhizi ngo-ayina because ndithe andikahlambi andika-ayini. I'm still checking the outfit. Andika-ayini andikahlambi ndicheck outfit. Ingxaki le jacket ayiyo e-weather like ayikho for like i-coldness kwaye yona inobu plastic nyana. So it's for drip. Now just wear the shirt only. Remove the jacket. Yani? Hey, ngathi ngumayinika. Ngathi ndikumayinika. So ndishiye into. So outfit of the day is over ile. So early. Wear the shirt only. Guys, disclaimer, andikahlambi, I'm gonna iron. And ndizawayina andikahlambi, ndizacheck outfit. Are we starting at 8 a.m.? 8:30 I need to be at the venue. 8:30.
ndisalinde igize yami into ibe warm. Ndiyafika ngoku guys, andikalali ndisuke egroove, but ke I have to work. Ndingumama kanana ndiyangena. I'm going to Kota Fest and ndiyijudge, yabo. I'm going to Kota Festival. Into endiyaziyo kuzobe kukho Stana Watwat, ndiyazi engoyoung Stana, but uStana Watwat oTos oBhasi oSomizi oNapho kule event ndiyakuyo, and mna ndikwi-VIP because ndiyijudge. Ndizobe ndijaja ngoku ndimncinci kanje and ndiyaqala unxiba ii-pants ezinje. Inkosi yam, yabona ii-event ezine-theme phakathi, because i-theme ithi tropical Hawaiian, but I don't have into ezi-bling yabo. I don't have into ezi-bling. Iimpahla zam zonke azikho bright. I'm going to Kota Festival. Ayinxiba la jacket with neso skipper plus no shorty. Andizokwazi unxiba ushorty. Ndiphelele apha in Bloom, yeah, Botanical Gardens. Iqala ngo-10 a.m. until 8 p.m. Ama-tickets are still available. I think I did post on my Instagram. Ambo-checker pha. Ambo-checker, yo, awukho late. Ambo-checker. Ayon the shirt. Nyonqina ukuze nizoyi-ayina. Ndiphelele apha ayikho enye. Andithanga iza no-choose a different outfit ndizonibonisa. Ayikho enye, ndiphelele apha. Ndiya kwiKota Festival. Aba bathi mandi-ayine bangaze bazo-ayina, I don't mind. While mna ndithatha ishower, yabo. Ndithi yabo andimind mna bangaze bazo-ayina because mna ndizicacisile uba andikahlambi ndisenze outfit check because ndizawuba late. Yabona ngoku I have less than an hour. Funeka ndibeke kwivenue. Ivenue is 15 to 20 minutes away from apha. Yabona neperfume yami iyamecha, ino-orange nyana, yabo iyamecha. Xa ndigqibohlamba ndizathi fa. Uphuma phi ngoba unebhabhalaza? Usathi ndinebhabhalaza? Ndinxilile. Uthi nebhabhalaza? Ayobhabhalaza tu, ngumvuka, andikalali. I thought you are ready to go, sorry. No, I still have to go to a shower. If ibag yam ayimate ne-pants, nindixolele andinayo enye ibag. I-outfit le that I can pull from my wardrobe. Because kuthiwa i-theme ngubani, tropical Hawaiian, what. So ayikho enye option. At least ndinayo icap eno-orange that is matching my pants. Yabo. Ngoku ndizawutshaja ifowuni yam ndicime igisa. Yho, umane wam uzawuphela lo. Ndizawukhulula ngoku ndihlambe ndihambe. Go and shower, you're gonna be late. Indlela outfit, thank you so much. Yabona ngoku bendinayo enye option. Yabona enye option, I was gonna wear these pants. Yabo. And then dithi white t-shirt, dithi low boot, okanye i-vest engu-round neck nalow boot. But yabona uba amanezi colors, ndifuna idrama namhlanje, ndifuna uba bright, shine bright like a diamond.
And nazange nanxiba bright, but today ndizoba bright like a diamond, like beautiful like a diamond in the sky. Oh, hey nah. Beautiful like a diamond in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Guys, that time I'm writing on Monday. Ndine exam on Monday, but ke ndibiziwe. Ndine VIP ticket. Kuthiwa ndiyijaji. I'll be rubbing shoulders nabo Somizi, nabo Basi, nabo kuba nomnye ozobe khona Stana what no yebo yebo sipheli yabona xa sifika again sofika pha ku ahona mathatha bendizambisa no girl izo kibone mobane la ahona mathatha all right kishaka yaphola unomvukanyani umvuko ongakhange ulalo cabanga nje xa nifika pha ndizafika ndifike endaweni ecocktail kulate ngoku ndizafika ndifuna endaweni ecocktail ndithi bethuna before we start cala nje endaweni epercentage kulate ngoku ndizafika ndithi ndiboniseni ibha abethi no ayikavuli ndithi khayinivuleleni for mna yivuleleni for mna le bar kulate kanti ndizaba late yazi ndilibe ngithile nani sabona nihlambile papa yini cheba awuna machine no nzayibrasha nje ibe right le nhloko nzayibrasha kaloku andizichibi ndiyi-ambassador ye-saloon just that ndizibone iinwele zami se-right ndivele ndibe on xa sendibrashile unganibhuti xa ngikahlambi nobuso ngoku uzandibona into ezaba on yona and beside that ndizawunxiba i-caps because kushushu eBloem awukwazi ufacana nelanga direct kanje uthi man to man awukwazi kuseBloem apha la kutshisa ilanga yoxela guys papa yini late and I'm sure iBolt yakho lacala izonqaba because of kukude pha kukude lapho si guys if nifuna into ndizazama ukwenza i-vlog but i-vlog i-problem but if nifuna i-real time content niye ku-Instagram yamkela vakele ndizawuposta pha kwi-stories every minute every action every what that I'm